I don't want to get ahead of Central Command's assessment. I think it is fair to conclude that there likely were casualties associated with these strikes. But to ensure that we're providing accurate information, we need to allow time for Central Command to continue to conduct its assessment, and certainly we'll keep you updated as we have new information to provide on that front. Laura, as I understand it, CENTCOM is continuing to assess, but initial indications are we're not aware of any Iranians killed, but again, we'll continue to analyze, and as we have updates, we'll let you know. So have you informed the Iraqi government prior to the attacks? Iraq, like every country in the region, understood that there would be a response after the deaths of our soldiers. As for this specific response on Friday, there was not a pre-notification. We informed the Iraqis immediately after the strikes occurred. הנהגת החמאס ויחיא סינואר בראשה נמצאת במנוסה מכוחות צה"ל. סינואר עובר ממסתור למסתור. הוא אינו מצליח לתקשר עם סביבתו, ובימים האחרונים לוחמי צה"ל מצאו חומרים משמעותיים במקומות בהם שעה לאחרונה, ובזכותם אנו משפרים את פעולתנו, מעמיקים את אחיזתנו על תוכניות החמאס. התמרון היבשתי הוא הדרך להכריע את החמאס. אנו ממשיכים בפעולה זו ונגיע גם אל המקומות בהם טרם לחמנו, במרכז הרצועה ובדרומה, ובמיוחד אל מרכז הכובד האחרון שנותר בידי חמאס, רפיח.